sikku no wonaa siga oya to. Mi yahaali to, wonaa non ɗo on ɗon. Mi yiɗaa ɗo gollida e siga oya to. Oya debbo to fes. Ella, la min tigi mi jaɓataa ɗum baaba. So a wi'i non a sela yeeyugol tiga naata golle goo, min kadi haray na ella no welammi. Anndi ɗo mbayi kadi ko golle lewru ɗon fewtere no woodi haray ko ka suudu. Goonga ma de ɓaya wi'i ko golle suudu. Ɗum tigi. Min kadi ɗum non no welammi. Hari mi faala yaade toon mi ndaara si mi waawa yiidude. Mi annda ko golle honɗum ɓe mari golleteeɗe. Yaha toon. Hiɗa anndi non min kam miɗo duwanoo yiwde on. Ke mbaɓe si men yiɗi. Mi yiɗaa ɗo gollida siga oya fes. En gollidata sallude ɗo. Parce que on ɗon a yahi o gollin ma o ñaami mbuɗɗi. Allah yoɓa en. Sikki de. Na jakka. Jooni non sa yehi, yaa jokka ko naɓu maa ko. Awa baba. Ko wonɗaa ɗo ni ko a jiwo daneejo. Fus alaa ko manki e moɗa. Allah dandu a yaade ɗon jooni, ɓay miɗo anndi debbo ko seytaane. Yaa haray mo moodi makko no jooɗi. Yaa e ɓornagoy ɗumawoy peppetoy rewa hakkunde moodi makko ɗon. Wona hara ko an woni sabu dewgal makko ngal. Baba, en ɗo anndi mi alaa conci hay ko. Sa yehi, omba ɗe gite ma, udda ɗi noppi ma, ugginoɗa jokka ko naɓu maa ko. Ella wala ba. Si ko layɓugol mirawun, si weeti, layɓu mirawun maa kun. Si tawi a alaa ton golle fus, a artay ko suudu ga wona ɗo. Ella wala ba. Si weeti, si tawi ko lootugol suudu marɗa golle. Si a looti a anndi fus a alaa ko ɓeydita hoore ɗon. Immoɗa ara ko suudu ga. Ella wala ba. Daakagol ngol ton hay si o wowli, min dey hay sa woni haray na e sago an. Baba, si tawi non ko non wonanta en avantage. Min dey haray ɗum ɗon hiɗa ton dey kono haray na. Ɓay si tawi ka takko mi soja non ton no woɗɗi yoɓugol paasi on haray no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Jiwon no jomba ka a annda. Mi landaaki, mi landaaki mo. Awa, mi yiɗaa do sa yehi moodi makko, mi yiɗaa sa yehi ñanku tiggo nani, tiggoɗaa tiggaare. Ella wala baba. A nani ko mi yewtu maa ko moƴƴa. Hiɗa anndi sa yehi a daakki Allah dandu accu dey, mi yiɗaama yewtogol hannde piiji ɗin fof. No gasa non ɓay haray na e intérêt, haray ɗa anndi piiji ɗin. Kono ɗo anndi on hiira lan ɗum ka. Awa, jooni non mi faala ñan hi'oyde jiwo on, kono ɗum ɗon e waɗoya yeeso. Jooni si mema ko men yiidi, mi nelanay on. Awa, min hay si ko photo makko on tun ko mi yi'i. Allah wala ko si tawi jooni min men faamotirde mi anndi kanko ko jolo yoɓata. Awa, gasi. Awa. Naɓe ɗo. Awa, naɓe ɗo. Awa. Mi yaha non ɗo nene anndi. Mo ne, mo yele ɗo mo ara jooni. O yawa. A waali nder ga. An ñallan kam golle ma o waala. Oya. Ça va. Antenne. Wala ɗum hannde, non? Ko si ɗum waalo, woni serviette o. Ilo, si mi wala lootade jom. Mi wala lootade jom, pour so mi wala tan. Tarango wala ko wala. Min ya pour so mi wala. Ah, bon. Min lan ka salon ɗa tan. Ko ɗo waaltoɗaa koy? Eh, accu tun mi yaha min ka salon. Min yaha waalo ɗo? Eh, min koy min ñande. Aɗa wala fuɗike ka? Hannde ɗi laronki. Ah. An ñande o ñande iɗa ronki? Eh, kono an kadi ñande o ñande a fowtaako. Eh. An. Min yaha e. Ah, min yaha waalo ɗo. Oh. Nokku o yaha yaade. Eh. Min yaha waalo ɗo. Ah. Nokku a, min yaha jaw dow ka, ka ko ɗum mbi wolande ma, on ñaara fa lami ɗum. Ne, ɗum mi ɗo ronki. Hakkunde ma e Allah, ñande ñande ko hakkunde ma e Allah. Anndi Jalika, an kadi anndi tanan quoi, anndi tanan. Mi anndi tane on, mi ɗan tane lam. Si miɗo jonda ma mbuuɗi, ala jaɓude. Ka si miɗo jonda ma ñaame jon, an ɗayndira mi anndi, mata mi anndi. Mi indi ya feƴƴo ka nder tanki kam. Allah, a waccu, hay si ko mi yimani, mi wattiloto ɗum ɗon. Ko fii ɗum wonɗa wullude? Mi alaa wullude koy. Mi wullaali de, ko ɗum woni. Anndi ko kadi, goɗɗo kadi, goɗɗo anndi tan ɗimo maa quoi. Anndi tan, anndi tan. Ɗum ɗo ko maa mi jannam. Mi inni ya waalo tan, mi fottoɗaa, mi waalo ɗo. On kadi. A yiwti golle, a fowtoɗaa. A fowtoɗaa. Min wala ronki. A fowtoɗaa. A fowtoɗaa. Eh, on tigi kadi annditay quoi, annditay. Annditu. Ah, Jalika, a faaman. Yaltinan ɓe, yaw, yaw, tan hoyde, yaw, immo. Ɗum ɗo goy no welanmi. Eh, ari, ari. Ɗo. Yaw ɗo, ɗo min wa. Ah, mi alaa yawde. Min ya yaw ɗo. Mi alaa yawde de. Ñamba fangal. Oye, a yaw ɗo to. Accu, awa, accu, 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 yal, a naataande ɗo 2 semaines. Yal, yaw. Gasi, min ɗo silan fawti, hara no ella no yala. Oɗo jooni faalama lan wuuti ko ɗum e nder. Haa ko honɗum waɗi? Kono si Alla jaɓi, en huuwondiray. Mi anndaa tun ko honɗum naati e ɗii noppi o. Parce que hari kala ko mi wonno ko sago. Kono mi ndaaray kadi, mi ndaariray laawol goo kadi si Alla jaɓi. Jooni mi waawa. Enen fof jintike o ler kam yon ɗo. Mi anndaa wonno mi wari kadi. Haray ko fii anndintingol on. Fii kadi. Basin. Haray ko yaa innu jamaa on kadi yo ɓe aru ɓe soodana moodiɓɓe maɓɓe ɓen basinji original. On haray ko o jooɗii ko Tawya marché. Merci. Ɗon non si ɓe hewti, hee, innu ɓe tun prix satta e seeɗa. Qualité, kala ko faalaɗon basin to, aray kadi prix on satta. Fes. Kala ko faalaɗon no kam nder boutique. A yewti ɓe non Macky Sall. No woodi. Basinji. No woodi. Tikkaaji rewɓe ɓen. Foppu no woodi. Foppu no nder ton. Mukasen. No woodi. Kufune gorko. No woodi. Abaya. No woodi. Moodi are. Ceerno Teli, o yii lan ko mi woni ɗo hannde? Mi fenantaa. Mi alaa ɗaanaade. Ɗo anndi ko. Mi alaa ɗaanaade ni. Ɓay hanki, hiɗa ƴenƴo e tumbere jemma. Hecci hanki, mi nani hiɗa wowla ñorto ma ñal, ñodo ma ñada ma. Ay sa selaari huɓɓingol o télé, ndaara façon piiji e télé. Ay sa selaari yawgol ko yeyi wo. Sa selaari yawgol o jamaaji kawta ko wonɗa yaade ɗo. Mi haalaniima taw hay o denna bo sakki, mi yewtike ma min mi. Ñande mi fini jemma salligagol juula wo, mi yiyay jolle ñande, hikko ko no jooɗi ko hoore kuuruji ma. Mi yiyay façon piiji ko kuuru ma. Si a jaɓi, si a jaɓi. To jaɓu jokkitugol mo wonɗaa wo. Ko wonɗo wo wonɗo. Min miijoto ni min hoyɗa. Ton sikkuɗo haray ko ɗin piiji ɗi sikkuɗon ɗon min mi woni yi'ude. Wonaa ɗin. Koyɗi ɗi woni arde an ɗi no hulɓino, no wayi was ko goɗɗo woni wullude e an. Ɓay non hiɗa anndi bila ko wonnoɗaa jiwum. Hiɗa anndi deyol ma, deyol ngol. Hiɗa anndi ɓen fayda hari ɓe yiɗaa ko wonɗen jommindiro kon fes. Ɓe yiɗaa few. Menen ɓeynguure amen nden taw ɓe moƴƴa. Accano mi hakke yo tawaɓe. Ko woni ɓe moƴƴa? Mi yiɗaa yawgol yaha ɗo hannde. Ya Allah dandu, yaha ɗo hannde e jama, yaha safe honno mi wowlirta ɗum, yaha to yana ton. Ko ɗum ɗo woni mi yiɗaa. Ko mi wiyatama, ko mi wiyatama, ko mi wiyatama. Jemma, immo salligoɗaa, juula. Fewta Allaahu on. Allaahu taguɗo ma on. Toroɗaa mo. Min a hi'ii lan ɗo ko mi woni ɗo. Hanki, honno wi'antee lan, hecciti hankin ka. Hari miɗo mari miijo ɓernde, miɗo mari annde. Non, non, sifa mum wooltaako. Kono ɓay tun Alla wedditaaki kañun e ko tagi kon. Moccitoɗaa kadi si waaloɗaa. Parce que sa yii tagaaɗo kan no heɓa siga ɗi piiji ɗon, haray no woodi kadi ko bonnuɗaa Alla ton. Sinaa ɗum goɗɗo waalotaako, hiya siga ɗi piiji ɗi wonɗaa Alla yewtaade fii mum ɗon. Yeyi. Yeyi, huppanami kawta. Ya huppanami ɗum, an ɗa miɗo yaade. Sakkitanan on basen ɗon, ko mi yaata jama o. Sa yi hannde, hannde a waalto, o ay emo maƴa tumbere jemma. Mi yiyay o no ƴenƴo, sabi mi yiray o piiji, mi de ɓi wondu golle rewɓe, kono hari siga ɗum ɗo mi yiraari, siga o ɗo kay. Moƴƴoode. Hanno? Ça va? Merci. On jaaraama. Ça va? Ko hay seeɗa. Seeɗa. Wonto la yimɓe jooni. Hay no la ɓuri jannde ɓe mbarka banke. Giya ɗo jooni mi haalana ma fii men ñatti.